cho'q eere chiru li loq'laj hoonal a'in naqak'e reetal naq li qakomon Us li kuxnaq yookeb' sa' li chixkawresinkil li qach'ool k'anjel li yooq chi uxmank chiru li q'oqyink a'in miércoles 24 de mayo re Chaab'il mayejak 2023. malaj li xk'atb'al li Jo'kan naq loq'laj e 6 kutan sa' xch'ool saqenk chiru li loq'laj tzuul li taq'aal qakomon yookeb' chi li k'anjelak kuxanaq chiru eb' li li qawa ministro yookeb' li chi tzuul xik li li wank sa' natawmank sa' pueblo xb'een li k'aleb'aal Pozo Seco wan wi' li b'ar nima' wi' b'ar wi' kik'ulmank jun natikla li chaq li rahilal chiruheb' li asfalto kutan ut wan kinume' ajwi' chaq yookeb' jo'kan chi naq xik toj taqe'q cho'qo chixk'amb'al nek'e resilal reetal eere naq ut malaj cho'qo chixk'amb'al yookeb' reetalil eere li chixkawresinkileb' rib' k'aru re yooq chi uxliik chiruheb' li xb'aanunkil li loq'laj hoonal a'in k'anjel a'in jo'kan naq reheb' li rosob'tesinkil ink'a' li naqanaw loq'laj jo'q'e tzuul taq'a te'raqe'q pero ut reheb' cho'qo li chixk'amb'al reetalil rosob'tesinkil eere li toj loq'laj sa' b'e lee b'ar junkab'al wi' naq yalaq nokoonume' ta b'ar li chiqajunilo yooqex arin chiqilb'al maajun chiru ink'a' li nanume' li q'oqyink kok' a'in li ninq chixjunil miércoles jo'kan wan naq nanume' sa' rik'in ich'oolej cho'q eere rik'in li kok' wankeb' wan ajwi' li naq k'aleb'aal li nokoonume' rik'in yookeb' chi ajwi' li tz'aqonk b'eleb'aal jo' li ch'iich' k'aleb'aal a'an li a'in yoo chi li jolomank re a'an li xpatz'b'al li k'aleb'aal Cerro xjunalil Azul naq laa'o sa' li jo'kan ajwi' qach'ool li naq k'aleb'aal li yookeb' chi toonume'q re naq okenk maak'a' ajwi' xaq li aran palto'k luktaak Austerrania chiru li loq'laj Nueva ch'och' Babilonia naqanaw ut chi jo'kan us ajwi' li ex qas k'aleb'aal Pozo qiitz'in Seco li qana' Qaawa' jo'kan naq naq li chiru loq'laj li tzuul taq'aal a'in li tzuul a'in yo'ob'tesinb'il wanko xb'aan li chi Dios k'amb'al eere resilal li ut a'in k'anjel maak'a'eb' jo'kan naq k'ulumaq xpaatil 6 sa' maak'a'eb' leech'ool chiru li loq'laj q'oqyink li a'in jo'kan maak naq neke'xye neke'xb'aanu li loq'laj nokokanaak tzuul rik'ineb' li taq'aal qakomon re rik'in xkomon xb'aan li naq k'anjel a'in li yookeb' chixk'amb'al wankeb' chiru li arin q'oqyink a'in sa' wankeb' sa' ich'oolej cho'q eere xna'aj ut wan ajwi' tana' hoonal naq li loq'laj k'anjelob'aal ch'iich' xe'xtoch'i xtenimank entonces jo'kan ut naq chiru li loq'laj hoonal a'in yooq chi osob'tesiik yooq chi b'antioxiik malaj yooq ajwi' chi xpatz'b'al naq laa'o laa'ex chiqajunilo toonume'q chiruheb' a loq'laj ch'och' a'in loq'laj pek b'ar wi' naq laj k'anjel jo' li chaq'rab' li xe'xk'anjela rik'ineb' li maquinaria rik'ineb' ajwi' li li quq' laa'o chiqajunilo xooru chi k'anjelak entonces jo'kan naq eb' li komon a'in yookeb' chi xb'aanunkil eb' li qacheekelal yookeb' chi xb'aanunkil li loq'laj chaab'il k'anjel a'in rik'ineb' li loq'laj chaab'il ha' rik'ineb' li loq'laj chaab'il utz'uuj li yoo chi b'aanumank entonces jo'kan naq nik'e reetal ut laa'ex ajwi' li kok' li kok' winq li kok' ixq wan qak'ulub' naq qatzoleb' li rix a na'leb' a'in ut wan ajwi' qanawom naq qatzol li junjunq chi chaab'il na'leb' yal ajwi' naq mare wankeb' ajwi' hoonal naq laa'o pues ink'a' naqil ink'a' nokoru chi xtzolb'al ink'a' nokoru chi xtawb'al k'aru xyaalalil naqak'e reetal naq wankeb' li qacheek'elal a'an wankeb' ajwi' xnawomeb' chirix k'aru li loq'laj santil mayejak chiru li loq'laj ch'och' ut wan ajwi' li mayejak ajwi' rik'in ajwi' li loq'laj tumin sa'atqeb' li templo ut arin pues nawan ajwi' li mayejak chiru laj tzuul taq'a rik'ineb' ajwi' li loq'laj chaab'il utz'uuj loq'laj pom loq'laj kandel entonces jo'kan naq sa' li loq'laj q'oqyink a'in yookeb' chi xb'aanunkil li qaministro ut jo'kaneb' ajwi' li pastor yookeb' chi tz'aqonk a reetalil naq a'an ajwi' neke'xk'utb'esi naq ink'a' neke'xtz'eqtaana li qak'ulub' ink'a' naqatz'eqtaana qib' jo' naq laa'o pues naq wanko sa' ruuchich'och' wan ajwi' naq nokopaalto' nokoluktaak chiruheb' a loq'laj tzuul loq'laj taq'aal xb'aan naq naqanaw naq arin wanko laa'o jo' ralal xk'ajol li Qaawa' ut wankeb' li xloq'al jo'kan ut naq sa' li hoonal a'in b'antiox eere li junjunq chi k'aleb'aal Agua Subterránea, Cerro Azul, La Ceiba, Nueva Babilonia, Pozo Seco, li k'uxanaq wankex arin. B'antiox eere naq nekextz'aqonk arin ut nak'utun naq laa'o junaj ajwi' li qach'ool naq nokowan sa' jun komonil, sa' jun xpatz'b'al ajwi' naq laa'o wulaj kab'ej toonume'q sa'atqeb' li b'eleb'aal ch'iich' xb'aan naq laa'o eb' li wankex b'eleb'aal ch'iich' moko reheb' ta xjunes qe chiqajunilo xb'aan naq a'o nokochal chirixeb' nik'uxanaq chiqajunilo li jarub' wanko arin maajun ink'a' nab'e sa'atqeb' li b'eleb'aal ch'iich' mare chirix li moto mare sa'atqeb' li tuktuk nokonume'q tos jo'kan naq a'in sahaq li qach'ool qab'aanuq li tijok jo' kixye li q'anjel li qawa pastor naq laa'o ajwi' qapatz' li qanumik re naq sahaq li qach'ool naq toob'eeq naq too'iloq mare xwanko' li palto'k luktaak ab'anan xnume' chikan Xb'aan taxaq ajwi' naq laa'o li toj wayko, toj kawo, tooruuq chixb'aanunkil, tooruuq chixpatz'b'al ajwi' re naq sahaq li qach'ool naq toonume'q sa' li loq'laj taqsink, sa' li loq'laj vuelta, sa' li loq'laj helok, xb'aan naq li Dios kixkanab' naq twanq li tzuul, twanq li taq'a. Jo'kan ut naq laa'o wi'ko arin. Nink'e reetal naq ak yookeb' xb'aanunkil li k'anjel, yookeb' chaq chirosob'tesinkil li chaab'il b'e, xb'aan naq a'in ajwi' xyo'ob'tesihom li Dios ut naq li winq we'xk'e xna'leb' naq kix. Xkab'alex ajwi' chejunilex neke'naw wu. Ma neke'naw wu chejunilex? Ma sa sa' eech'ool? Qak'ehaq xsahil qach'ool chiqajunilo, qak'ojob'aq qach'ool, jun ajwi' tz'aqal chi na'leb', jun ajwi' chi k'a'uxl, jun ajwi' chi mayejak taab'aanumanq, qochb'eeneb' qib' chijunilo, li saaj kristiaan, li chaak'al kristiaan, li kach'in, li kok'al, chiqajunilo sahaq qach'ool sa' li hoonal a'in. Ka'ajwi' kiib' oxib' li waatin. Us xqab'i xsahil qach'ool rik'in qawa' Manuel. Naqanaw naq maak'a' nawank te'chikam'an. Maak'a' natyo'la te'chikam'an. Chijunil wank jun aj echal re y tento tqak'e xloq'al. Sa' li hoonal anaqwan, xhoonal li Pastor Vicente rik'in jun raqal raatin li Dios ut rik'in jun li tijok re xtikib'ankil li k'anjel. Xhoonal li Pastor Vicente. Bueno, chiqajunilo arin wanko sa' li b'e b'arwi' xook'anjelak, b'arwi' xootrabajik, laa'ex li cheek'al li iglesia, li anciano, laa'ex li anciana. O malaj laa'ex li Iglesia Católica, la Iglesia Evangélica, la Iglesia Carismática, chiqajunilo arin yooko chik'ulb'al qib', o malaj la Iglesia Evangélica chixjunil, chixjunil arin wanko sa' li b'e. Pero manikinaw k'a'unaq jo'ko'in. Sa' xk'ab'a' li xq'axtesinkil li b'e a'in, nikinaw naq laa'o maak'a' qe. Moko wank ta jun pedasaq qach'ina pek, wank ta jun pedasaq qach'och' re li Qaawa'. A'unaq re li Qaawa', ok qe chi yoxininkil re, ok qe chi tijok, ok qe tz'aamankil re Dios naq tixk'e xliseens li b'eeleb'aal ch'iich', li kaar. Li Qaawa' tixk'e qapermiis, entonces jo'kan naq xoochal sa' li na'ajej a'in. Li Qaawa' xtenq'ank re jarub' li ministro wankeb' arin. Dios, k'amaqe junaq sa' xch'ool li ministro, k'amaq junaq sa' ruq' re xloor li Qaawa'. Li Dios yo chi qilb'al, ink'a' wanko sa' muqmu, porque li Biblia xye naq toj maji' na'el tz'uumal eere cha li Dios ak ninnaw li k'a'ru teeraj. Entonces jo'kan naq laa'in xinchal re naq tootijoq sa' komonil, wan xyaalal xoochalki'. Bueno. Li Qaawa' ajwi' xtenq'ank re li Maestro Juan. Re naq taqab'i li raatin li Qaawa'. Ut arin ki'utz'ujimank li na'ajej re naq li Qaawa' taqapatz' li leseens, taqapatz' li permiis. Xb'aan naq li loq'laj aatin ut qe xrab'inkil a'an li kixye li Qaawa' Jesukriist. Pues jo'kan naq naqak'e xsahil eech'ool chejunil chejunil, laa'ex li qakomon, laa'ex li qahermaan. Entonces anaqwan qilaq jun raqalaq li raatin li Dios. Mare wan Santil Hu sa' li libro del Evangelio de San Lucas, sa' li capítulo 8, sa' li verso 22. Wanaqil sa' xk'ab'a' li Dios, sa' Awab'ej, K'ajolb'ej Dios, Santil Musiq'ej. Sa' jun li kutan li Jesús kixye re li xtzolom, Tooq'axonq junpak'al li palaw, chan. Chan re ut ke'ok sa' li jukub' rochb'eeneb' li xtzolom ut xkoheb'. 23 naq ak yookeb' chi xik chiru li ha' Naq ak yookeb' chik chiru li palaw, li Jesus kiwar sa' li hoonal a'an, kichalk jun li kaqsut-iq' ut ki'ok chi nujak li ha' sa' li jukub' ut yookeb' ut ut okeb' raj re chi sub'unk sa' li palaw. 24. Eb' li tzolom xkoheb' wan wi' li Jesus ut ke'xye ut ke'xye ut ke'xye re, At Tzolonel, oso'k qe, chankeb'. Ut li Jesus ki'ajk ru ut ut kixq'us li iq' ut kixq'us li palaw. Amén. Ma sa sa' leech'ool? Ut chixjunileb'. Naw chan ru nakattijok, chan ru nakatye re li Qaawa' laa'at nakanaw. Tus jo'kan naq naqaye, taak'ul laach'ina kandela wan aran yookeb' xjek'inkil li qacheek'elal, naru nakach'inak'ul ut taach'inak'e xxamlel, us nink'oxla naq sa' jun k'amok yooqeb' ajwi' xyeeb'al b'ar taakanaaq, entonces nink'oxla naq a'an ajwi' yookeb' chixb'aanunkil li k'anjel. Chejunilex naru nekek'ul li b'arwan li taach'inak'ul chaq laa ch'ina kandela. Yaka'ajwi' naq tinqapatz' wi' chik cheru, mexxik wan xk'atqeb' li b'eleb'aal ch'iich' re naq naq naqanaw naq wankeb' ajwi' li combustible chi sa', entonces laa'ex ajwi' naru nekexkana b'arwi' wan li li tubo li b'arwi' wankex ajwi' aranin chire li tz'akirutos li xek'ul leech'ina kandela. Entonces moko texjiloq ta chixk'atq li b'eleb'aal ch'iich' xb'aan naq a'an li xam re xkomon. Tus jo'kan naq naqaye rub'etalaj re naq laa'ex nekech'inak'e li xxamlel chire li b'e b'ar chi wan li tubo ani, entonces re naq chijunilex texwanq chi tz'aqonk, toowanq chi tz'aqonk rik'in a loq'laj tijok a'in. Naru nekek'ul leech'ina kandela, yookeb' chixk'eeb'al li komon, jo' aran li qawa' Marcos yoo chixch'inajek'inkil, naru nekek'ul chaq, maak'a' taak'oxla, naru nakach'inaxik xk'ulb'al. Entonces sa' xyaalalil naru nekeb'aanu chaq li loq'laj k'anjel a'in. Ch'ina kandela maab'atz'unle, entonces re naq tz'aqal tz'aqal wanq xloq'al ut wanq xyaalalil. At komon, waraneb' chaq li komon, mexk'oxlak toj wan chankeb' li komon naru nekech'inak'ul eere. Wi najt wankat chaq naru nakatch'inajilok chaq. Entonces jo'kan naq naqaye re. Us ya li k'anjel chiru yo chi yalok li yookeb' xkawresinkil re li santil mayej a'in. Sa' li hoonal anaqwan tqakanab' xhoonal li qawa' Manuel Ch'o rik'in raatin li Dios ut jun ajwi' li qach'ina tijok. Pe'yaal? Jo'kan naq xhoonal li qawa' Manuel, qak'ehaq sa' xch'ool li qawa' Manuel rik'in li quq', qak'ehaq sa' xch'ool qawa' Manuel re naq xhoonal qik'in anaqwan. Us chi jo'ka'in arin wanko ab'anan naqatz'aama cheru chejunilex naq qab'ihaq chik jun raqal li raatin li Qaawa' Dios chirix li loq'laj k'anjel li yoo chi uxmank Li loq'laj mayejak, li loq'laj utz'uj, li okeb' re xk'atb'al li qacheekelal. Jo'kan naq qilaq li raatin li Dios naqataw sa' li Números, capítulo 16, versículo 16, 17. Naqil najye chi jo'ka'in. Ut laj Moisés kixye re laj Kore, laa'at aawochb'eeneb' li neke'oken chawix, texxik chiru li Qaawa' wulaj. Laa'ex ut laj Aarón wanqex aran. Ut li junjunq eere teek'e li pom chi sa' leesansaar ut teek'am chiru li Qaawa'. 260. Chixjunil. Laa'at laj Aarón wanq ajwi' leesansaar chan laj Moisés. Raatin li Dios. Apocalipsis 8, 3, 4. Naxye chi jo'ka'in. Kichal jun chik li ángel ut kixaqli chiru li artal yiib'anb'il rik'in li oro. Wan chaq sa' ruq' jun xna'aj li incenso yiib'anb'il rik'in oro. Kik'ehe' naab'al li incenso re re tixk'at sa' li artal li wan chiru li k'ojarib'aal re naq wotz taawulaq. Re naq wotz taawulaq lix tijeb' laj santil paab'anel. Ut lix sib'el li incenso li wan sa' ruq' li ángel kiwulak rik'in li Dios rochb'een lix tijeb' laj paab'anel. Raatin li Dios. Qak'ehaq ajwi' xloq'al li chaab'il esilal naqataw sa' li San Mateo. Chaab'il esil li Qaawa' Jesús li amb'il xb'aan San Mateo najye chi jo'ka'in. Mexk'oxlak naq xinchal chixsachb'al xwankil li chaq'rab' li kik'ehe' re laj Moisés chi moko li ak xole'xye li profeta. Ink'a' xinchal chixsachb'al xwankil a'an. Xinchal b'an re naq taatz'aqlo'q ru a'an. Relik chi yaal ninye re, naq taa'oso'q li choxa, taa'oso'q li ruchich'och'. Ut yal ta jun xleetril chi moko junaq reetalil li chaq'rab' taasachq xwankil toj reetal talaje'k'ulmanq chixjunil. Raatin li Qaawa'. Laloq'al at Qaawa'. Ut xkomon arin wanko ok'alo li xqach'utub' qib' jarub' chi k'aleb'aal wanko arin pues ngana masas re ch'och junilex. Dale qach'ool. Arin wanko chi sa sa li chirix li raatin li Qaawa' Dios ch'olch'o reru naxyeqe naq jab'irajlal sa li qa'iglesias pues naqatzol sa komonil jo'kan naq k'ajkey li xwaj xyeeb'al chirix raatin li Qaawa' Dios. Ut anaqwan Dios re li Dios. Ut anaqwan naru nokotijok sa komonil tijoqo sa komonil chirix li li xk'ulman chirix xq'axtesinkil li qamayej yoko li xb'aanunkil sa li loq'laj tzuul a'in. Xaqajunilo toxaqli xaqajunilo totijoq utanajuan li qacheelal texk'e li qamayej. At li Dios tikuankat li santil choxa. Naqatama chaku katinyukwa naqlat. Ake chixjunil li k'aru wan katin Dios. Ake chixjunil li pek, ake chixjunil li ch'och, ake chixjunil eb' li cement chi'ok chiru li loq'laj b'e a'in atin Dios katinyukwa. Xoparto xolukta taxaq chaku katinyukwa. Ink'a' xaq xqatyoxil, ink'a' xaq xqapat qalasen ake naq xo'ok chi b'eek chiru chatin Dios katinyukwa. Aman naqajalaq b'e naqapat xk'ulb'al qamaak chaku chatin Dios naqapat xk'ulb'al qamaak chaku. Loqlaq chixjunil Qaawa' Dios. Guay loqlaq pum, guay loqlaq candela, guay loqlaq ketom, guay chixjunil, ixala tachoneb, ixalamet, ebni talamet, ebni kaleban, Cerro Azul, ebni kaleban, agua subterránea, ebni kaleban, pozo seco, ebni kaleban, chixjunil kaleban, jok'el taqoqatin yuqa. Ay Dios, guay loqlaq pumayot, guay loqlaq candela tinchupa, guay loqlaq verde, guay tishkol kakao, loqlaq keton, loqlaq tishkolela tin Dios, tinchupa, guay Dios, guay tinchupa. Osok tasieti, osok tasieti tinchupa, loqlaq lakay, loqlaq tek. Ay Dios, agua, guay, mi cacheca, Dios, tiene que echar a Naucután, tiene que echar a Babilonia, tiene que echar a Pozo Seco, tiene que echar a la Seba, Arán Gochar Cerro Azul, Chisani Cachón, o Chisani Cacha, Ojori Cachón, Dios, Ojori Java, Tichuá. Us, Liqakulpal Juncamal Chiruli Oquenaín, miércoles 24 de mayo. Arishulak Shukuni Kangel y Shkakam de Talito Sali Juncabal, Yoshire Tequilbal, Saichulgil Chukere, Chitakamarani Kestaliman Chiruli Toklajonalin, Kana Posa Jonak Shirikutan, Pide Dios Nashkele.